खुलुमबाय का तावके बुक्सनो आं नरंनि दीपक एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल तावके बुक्सं तिनि हायनो हाय नरं थानि फाइजापिकवा नांकोक मानि कोकनो तुइ तावके बुक्सं बेलेखेनो सेरी लब लब फुंकसां आसिर सिरि हर 8-9 हंकाइनो सेरी लब लब बुंगि थांगो बुसकांगो कुनु नुहुरिया अबनि बागनि तावके बुक्सं आं नरनो हाय हाय ताबुक नरनो सिकांगो बुकुसारि टंगो ताव बुकुसारि टंगो सिनि त्रिपुरावो सेरी लब लबो गाड़ी रक बाइक रक स्पीड kai चालुक मानी अनेक खति बुसांगो गाड़ी रक फायो एक्सीडेंट उंगाय तंमानी रक नुगुया गुइते कैसा थांगि थुताय रियो अबरनो काटी चालनान बागै आंनरनो कयनाय ए पिकनिक निर्मल रगो थांतानि रगो गोबांमा प्रत्येक बोसोरनो पिकनिक टाइमो स्पॉट डेट नुगो बाइक तै गाड़ी रक थुताय लायो एक्सीडेंट लायमानी आबो हाय नुगजागो आबोनि बागैनो नरं थानि सानानि बागै बेलायकै नांगु कुकुइ तंमानि बागै कक थाय रक टुबि फाइबिकवा नक जायागारि ओ भिडियोनो पुइलानि सिमी पाइथाक जरा स्क्रिप्ट फायावै नायनानि बागै चाइटक दि तै खालक दि तावकै बुकसं रक साइमान नासिनि दुम्बुरो पिकनिक थांतानि पिकनिक स्पॉट दुम्बर ताबुक बेलायखैनो तुरिजम हेतो कैस रामजाक ओ जागावो सिनि बररक नु बेलाय रुंग सुरनसि कुलुक लायमानि बा रुंग फिलजांमानि रक rong surun si kolok laimani rong philjang mani rok obo hai mangpli kasai tongka thura thuika thuya abo tausuk bendo khobor maya cherai buroi jotono philjagoi tuyo kolok mani nokha bosujura thuika ba sago du khomangkha ba tuima nongkha obo hai koktuma rok sopaya ko judene sopai kai norno ang phonuguri nai ba sai khana nai taukte bugusong obo hai koktuma tabuk choli tongmani abo main sini tirpurani khobor dumbur tui tongmani jagao picnic berinai rokni obongkha koktoma haikei norok kobangma koktoma rok saiman na plane crash mani south korea rogo plane crash mani rok o haikei crash ungkai a plane bos sakani simi biklai phana puro chaka ongkhorliya bini chaka ongkhor kai tolawo a chaka bai perek romoi puthaknani kintu bo chaka ongkhorano ongkhori rikha borok thibeka wall bai dekka nangoi 176 jona borok spot dead ungbaikha tei 3 jona klobo tongnai rok banchi kahini khnawo abo bo je airport kormachari tongnai rok abo hai rok banchi kahini khnawo tei bad baki jotono thibeka abo hai koktoma oboni sikango bo norok thimani khana kana oboni sikango bo kaisa azerbaijan ni jagao thimani sab takai se nanglia haina hai south korea bo thika obo hai kai chaitya masono plane crash ngui borok thibemani nugjagoi tongo obo haina taukte buksong belaikheno wana ma singsa tau picnic rok phayu borok tongthoklaiman somoy tourism berai laimani jora obo haikainu thuilayo abon bagoinu be careful norok tourism berinani phano naiya koi himnani thangnani khaidi jaga buji thangdi suri ongkhodi nokne wansogoi ongkhodi sotto kongoi ongkhormani abo belai chanai abono sanani musumu taukte buksong ke wana thai din hamya mu phai tongo tabo o masingni jorawo December pai January phainai haina hai new year ikotal phainai इंराजी मास नि 2024 no khibui 2025 no lamsok lainai a somoy bu tongthok lainai taukte buksong somoy bu borok thuinani sambhabona angui manu abun bagoino hosungui tongthok laidi taukte buksong sini tirprani kobama khobor norok abo saiman na korsa tako kano sms khayoka ani comments ni bising tikai norok nai nai di gulagati area wo sikok akhar laimani marungkha sikor no romnani bagoi jotono sogi jota khainani bagoi koi hoka logirinani bagoi police public jotono obai sikok romoi majra sasti rinani bagoi borok koikha sani ni bidun bisingti saklai de hoi aboni bagoi gulagati area wo dayaram para wo gulagati area a area wo belaikai sikok akarmani marungi tongkha norok kisa abono naikoldi proshashan police proshashan tongnai rok tagarjon ni police proshashan selgonni police proshashan norok jotono khial nardi obo hairano bisramgonjni police station ni tahukte buksong norok bu khial nardi obai sikok akarmani no bike khogo pun khogo robot seat khogo obo hai kobama sikok e khorsa koi hoka taukte buksong abo hongkai drugs samani drugs ni tang bar no sawo o drugs samani no thangnani bagoinu koikha tebo sunai bazar esrai bazar party ni dikai khobu yang bura khatai khobui mandai o area waisan chimna jora khuijak obo hai heklaijak himimalaya klailajak lama rogo lokojak obo hai mani tongkha abono koikha kisa saklai di hinui o drugs na nai rok borok tebo barijak aboni bagoinu action group rok norok biang komai tongoi norni samung no social media nugjagi khaidi hini te police roni se kaham samung khayo action group rok
aboni bagonu action group rongno belai khai koikha norok doti khai o samungno step nana ni bagoi drug chane rongno romna ni bagoi norok action group ba action khaina ni bagoi saklai di hinoi sahar jakha ake action group rok norok ani o video no nugui tangakai please norok action khaidi o drugs nanai puri sulai rongno ang norno kobanga video kobanga thai saka o thai rok norok saiman na esrai sunai patni area tikai burakha mandai o thangmani lama ajaga rogo lama lamtring klaijak sari pangrogo dibor kring kring rogo abo norok kijat berei nai di obo hai hinei koktoma ake taute buksong obo haike judin drugs rok nong layoi komalai tongkhai tei chung bo jaga sogoi sinai sini Tiprasa rok abo hongkai koktoma sini main nangkugui tongmani sin Tripura ni yang accident ngui buthuyu picnic ni thangoi spot thuyu dumboro thuyu plane crash ngui thuyu bike accident ngui thuyu iman saka thui tongo buibai butogoi buthar jago norok nukhana biswajit dabama song buthar jangmani sal katang katang mato barirogu guli kok jangmani aborona angasuk sanani thanglia tam kai sini borok abo haikenu buthar jagai mang tongo kai komori tongo o komori tongmani yang ni bo haike kati nai abonorok bo kisa step na hori norok meeting go asuk laidi jotto NGO tongai rok ani o video no nai tonga kai norok please nornang yak jor khai sau norok step na di obono meeting go asuk laidi immediately meeting asugoi picnic thangnai rokno sortokona khaidi police rok spot tongna ni bagoi jaga police rok tongna ni bagoi naikuli khaina bagoi fake jak mani rok nungoi thangoi tongthaklai barsai musalai accident mani driver no chuak khani yangna nangnai o hai tabuk masing siari ekdom lob mungsa sia nugya o kosang mau somosi norok nugui tongkhana dumborogo tabukle room point si filjak su kai busok papok lai tongkha aboni baginu norok jot tonono kayo norok busuri di kai tono sono suri kaham tongmana ni bagoi sak basak hamjak lai di liter sono bang koinai te NGO mo thakai tongai no bu koinai norok jot to Tiprasa no boba hakai hang phai no safety riban nai abno tui norok asuk lai di te jot to DM office rogo o kok thai rok ok tumarok norok letter rok rohdi salai di meeting asuk lai di hakai norok ani video no khalogoi nai tangmani belai hambai norok tai ano asuk kai comments rogon norok ano support khaimani pipeline hambai tei khulomung ya paro oba haikeno logiri tongdi taukte buksong tei ani o video no share khaidi boma borok ani video no naina musumi tongpan manu ge oba hai borok no gunrok hunuguri nani bagoi sahajjo khaidi ba help khaidi chaitokdi kubangma borok naihakai saimanu hai logeno ang ani phone number reserve norok hor 9ta ni pore khaidi sal rogo ang kisat busy ni bagoi phone receive khaime apanungu norok kubangman call khayo haipanu hor sara 8ta ba 9ta ni simi call khaya ka ano mannai kok sai mannai kaham hamya sung hori mannai haike norok call khaidi jen ang kungmani kok ro sahadi bo area or somosya ungui tong or somosya no tui ang norok ni thani busango saklainai norok call khaidi joto no MLA MDC মন্ত্রী মিনিস্টার যে তংনাই লিডার্স নেতা রক থাই ni area ni borok joto no call khayo oba haike norok bu joraman khai call khaidi kaham hamya sungdi norni buskango ang te bosini thinang ni bagoi Tiprasa ni bagoi koktoma kaham to na hini tini nor jotono kaham tongdi susto tongdi hinui jotono khulumbai kha